Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou, kau Sami mo Viki ʻa e matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou, kau Sami mo Viki ʻa e matapā ʻo palataisi, ʻa e matapā ʻo palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo palataisi, ʻoi seuke, seuke, heʻikai te u faʻa lava lau ʻa e ʻamuʻamu atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku pē ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetuʻi kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau, ʻo mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa Puna ke fisifisimuʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Pea ongo mai ʻa e taʻengata kae kite fonua ko langi ʻi he matapā palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Suneni. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai, ka ʻoku ʻamuʻamu atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani. Ko e matapā palataisi. ʻOku taʻahine ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu lahi talu mei muʻa. ʻOku taʻahine ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo palataisi. Ko Hōtele Pōtelefusi ia mo e malaʻe vakapuna ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunopuna ki ʻolunga. ʻO mama ai lāvale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vilitua, ko e matapā palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Ko e matapā palataisi. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā palataisi. Ko e kole ke hūfanga muʻa ʻi he talamalu fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Faʻa ngāue atu ʻaki he polokalama ni kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai homou polokalama ko ia fika 24, pea mo e kanititeiti fika ʻuluaki Vavaʻu 16, ʻEtoate Lavulavu ʻi he kaveinga, Tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia ange, pe ko hono fakafoki ʻo Vavaʻu ki he tumuʻaki. ʻI he pongipongi ni foki, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, pea ʻoku ʻoatu e talitali fiefia mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni. Pea pehē kiate kimoutolu te mou toki mamata ʻi heʻetau polokalama ʻi haʻo faingamālie. Taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻEtoate Lavulavu ʻi he laine. ʻEtoate, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni, mālō e ngāue lahi mei hena. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku toe pē mahalo e uike ni, uike kahaʻu. Pea fai leva e fili ʻi he uike ka hoko mai, lava ke toki maʻu hamou mālōlō ai kau kanititeiti ko ia. Mou fēfē hake, ʻEtoate? ʻOku sai pē Solo he pongipongi ni, tāpuekina Vavaʻu he tō he, naʻe tō e vai lahi ʻaneafi. Lele mai ʻanepō pea ʻoku tāpuekina e fonua. Naʻe fiefia e kau ngoue, fiefia mo e fanga monumanu, fiefia ngaahi fāmili, fonu atu ʻenau ngaahi filita. ʻA ia ʻoku fakafetaʻi ʻoku kau langi e vahefonua, maʻu e vai. Tokoni ki he kakai. Ko e ʻaho ni foki, ko e ta polokalama ʻaho ni te ta meimei nofo pē ʻi Vavaʻu 16 pea pehē foki ha kiʻi konga atu ai te ta talanoa ki Vavaʻu fakalūkufua. Ko e ʻiloʻi pē foki ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻi ai ʻenau ngaahi fehuʻi kimuʻa atu ka ko e ngaahi foʻi polokalama eni hono 24, mahalo e polokalama ʻe 18, 19, mahalo pē 20. Meimei tali fehuʻi pē taua ʻosi ko ē. Ka ko e ngaahi taimi atu ko eni ko e ngaahi kinautolu ʻoku nau muimui he polokalama, te ta lahilahi talanoa taua ki he ngaahi meʻa ke fekauʻaki mo e kemipeini, kae ke toe loko ha fehuʻi pe fēfē, lava ke ta toe aʻu ki ai. Ka ko e ʻaho ni, ko e ngaahi ngāue ko ia, naʻa ta talanoa foki he polokalama kuo ʻosi, ki he ngaahi kolo naʻa ke fakahā foki, ngaahi kolo ʻe 12 ʻi Vavaʻu 16, pea mo e fakaʻamu ke ngaahi ngāue te ke fakahoko ki ai, ʻa ia naʻa ke kamata pea mei Leimātuʻa. Ko ʻene tuʻu ko e polokalama ko eni, ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi kolo fakalūkufua ko eni ʻe 12 ʻi Vavaʻu 16 ʻi hoʻo vakai ki ai. ʻO fakatatau foki pea mo e konga ko eni he tō folofola, mahuʻinga foki e tō folofola ko eni naʻe ʻomai heʻene ʻAfio Tāpuni Fale Alea. Naʻe talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe, pea ko e aʻu ki he konga ko ē naʻe fakaʻosiʻosi naʻa ne pehē, toʻu Fale Alea ko eni, tau hanga atu ki ai, ko e toʻu Fale Alea ko ē, ʻoku ʻi ai e ngāue lahi ke fakahoko. ʻO tautautefito ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ko ē fonua. ʻA ia ʻoku ne hanga hulu mai ʻa e mape ke fai ki ai e tokanga kimoutolu e kau kanititeiti te nau lava ki Fale Alea, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke mou ngāue ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ko ia ʻo e fonua. Ka ko ʻeku fehuʻi atu kiate koe, fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga fakaʻekonōmika ko ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili, pe ko e ngaahi kolo ko eni ʻe 12, naʻa ta ʻosi talanoa ki ai, pea mei Vavaʻu 16 ʻe Tuate. Solo, ko e kole pē ke u hūfanga atu fakatapu, pea mo e ki he Laumālie, Laumālie ʻa houʻeiki pea lelei e Tonga kotoa pē. ʻI Tonga ni mo muli na foki. Mālō e tau maʻu e pongipongi fakakoloa ko eni. Faifai tau moʻui, tau aʻu mai ni ki he māhina hono 11 ʻo e faʻahitaʻu ko eni, tau kei moʻui. Mālō e tau kei ʻofa e ʻOtua, tau mai tau moʻui ʻo tau tūʻuta mai ni ki he foʻi, ki he 11 eni ʻo e māhina e taʻu. Toe pē māhina ʻe taha pea ʻosi e taʻu ni Solo. Tau fakafetaʻi pē ʻofa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui ʻo tau mai tautolu, pea pehē mo kimoutolu ʻi muli na. Fāmili pea pehē foki he siʻi kāinga Vavaʻu kotoa pē, Vavaʻu ni mo Tonga na. Mo muli na foki, mo Tonga kotoa pē. ʻOku aʻu atu ki ai e polokalama ko eni, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he hoʻo mai e faingamālie ko eni kiate au ke u lave faingamālie ko eni, ko ia pē foki ʻoku lahi hoʻo femoʻuekina ʻi he ako pea mo e ngaahi fatongia kehekehe, ʻikai ko au pē kanititeiti, kole atu ka ʻoku ou fakamālō atu. Ka Solo ʻoku ou fakamālō atu ʻi heʻeta hoko mei ai. Ko e meʻa ʻoku ne ʻomai kiate au, ʻeku vakai ki he, naʻa ku toe foki pē ʻo vakai, ʻo vakai. ʻI he 2008 ki he 2010. Naʻe fai e fili Fale Alea ko ē, 2008, ʻoku ou manatuʻi naʻa mau toko 17 ʻi Vavaʻu ni. ʻOku ou kiʻi foki pē ki ʻuhinga atu e meʻa ko eni. Pea ko e fili ko ia, fakalūkufua naʻe fiemaʻu pē foʻi toko ua ki Fale Alea. Pea naʻa ku maʻu e fili ko eni. Naʻe loto kātoa e kakai ʻo Vavaʻu ke nau fili au ko e fakafofonga fika ʻuluaki. Ke u hū ʻo fakafofongaʻi ʻa Vavaʻu kātoa. Ko e foʻi fili ko ia Solo ʻoku ou fie fakamanatu ai pē naʻe teʻeki ke toʻo he kakai au mei ai. ʻO aʻu mai ki he 2025. Naʻe toʻo ia he vahevahe naʻe fai ʻi he liliu puleʻanga ʻo tofi 17 ʻa Tonga ni. Pea ʻunu hake ʻa Vavaʻu ʻo tolu. Pea tofi tolu ʻa Vavaʻu. Pea mai, ko e liliu naʻe fai mei ai. Ka ko e foʻi laumālie ko ē ʻo e kakai ki he fili fakalūkufua, ke foki te fai ha fili fakalūkufua ia. Ko e fili fakamuimui pē naʻe fai 2048, ʻoku ou fie fakamanatu ē. Ko e foʻi loto ʻo e kakai ʻo Vavaʻu fakalūkufua. Ko au hono fakafofonga fika ʻuluaki. Ko e pē ke u kiʻi fakamanatu pē. ʻOku teʻeki ke toʻo ʻenau fakakaukau meiate au. Ko hono ua, ʻoku ou anga pē au ki he talanoa fakalūkufua, pea neongo ʻoku tau tofitofi tolu. Ka ʻoku ʻikai ke tuku ai Solo ʻeku siofi ʻaʻaku ia e ngaahi kolo kehekehe. Ko e tofi ko eni Solo ʻoku tofiʻi ʻo ʻomai e kolo pē 12 ki Vavaʻu 16, ʻa ē ʻoku ou candidate mei ai ke u fili. Ka ko e kolo fakakātoa foki ʻe 37 mo e motu ʻe 37 ʻi Vavaʻu fakalūkufua. Ko e ʻai pē ke mahino pē Solo, te u nofo pē he Vavaʻu 16, pea ʻi ai ia taha te u toe toʻo hoku taimi ke u toe sio ki he ngaahi kolo kehe. ʻI he ʻuhinga ʻeku anga pē ʻeku tui fakavaivai. He ko e tuku ke mau nofo ʻi Vavaʻu ni, kapau te u hanga atu, te u hiki ki he diary ʻa e kakai mei he ngaahi vāhenga kehekehe ʻi he taimi ni ʻi Vavaʻu ni. Mo Tonga na pē. ʻEnau kole tokoni kiate au ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Fakafalealea. ʻA ia ko e fatongia fakafalealea ʻo ha taha. Kei fai mai pē au ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ko ha kakai tokosiʻi, kakai tokolahi. ʻOku kole ʻo aʻu ki he ʻaho Tokonaki, ʻaho Sāpate ʻoku kei kole pē. Pea feituʻu pē te u ʻalu ai ʻoku kole mai pē ʻeku tokoni. Kae kehe Solo ko e anga ʻeku lave ki ai, ʻe fuʻu matoʻongataʻa hoku loto, te u kei ʻofa pē au ki he ngaahi kolo ko eni ʻe 37. Ka te u nofo ʻo hoku ivi ʻo ʻoange ki Vavaʻu, ki he kolo ʻe 12 ko ē ʻoku vaheʻi mai kiate au. ʻA ē ʻoku ou fili mei ai, te u fika ʻuluaki kinautolu. Pea te u fika ua leva ki he toenga ko ē kolo ʻe 37. Ko e pē ke kiʻi femahinoʻaki. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku pau ke mau felālāveʻi mautolu, ʻuhinga ko e ngaahi meʻa fakalūkufua. Tau pē tau talanoa he malaʻe vakapuna. Te tau talanoa he hala puleʻanga. He ko e hala puleʻanga pē ia ʻo Vavaʻu 16, pe ko Vavaʻu 15, pe ko Vavaʻu 14. Ko e tau talanoa pē hala puleʻanga, ʻoku ʻuhinga ia. Ko e totonu ʻa e taha kotoa pē Vavaʻu ni ke lele hala puleʻanga ko ē. Tāmate ke lele atu ko ē Hihifo ko ē. Vāhenga 14 pea taʻofi ko ē, ei, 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 mau hala puleʻanga foki, foki hoʻomou feituʻu, ʻoku ʻikai pehē ia. Pe ko ha taha te mou ō mai mei Nuʻusila, pe ko Tongatapu, ki Vavaʻu ni. Te mou lele kotoa he ʻū hala, ʻa ia ʻoku fakalūkufua ia. Pea ʻikai ke u lava ke tuʻusi, hokohoko, pe ke u talanoa hala puleʻanga pē ʻo Vavaʻu 16. Ka kuo pau ke u talanoa ke toe loloto atu, hangē ko e falemahaki. Hangē ko e uafu lahi, ko e malaʻe vakapuna, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e ako, ko e ngaahi meʻa kehekehe pea ʻuhinga pē ke u kiʻi fakafeʻiloaki, naʻa faifai ʻoku fihi, ko e loto ke fihi. Ko e loto pē ke mahinongofua pē, ʻa e meʻa ko ē te u lave ki ai he pongipongi ni. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou tokanga ki he tō folofola ko eni ʻa ia naʻa ke hanga ʻo fakafeʻiloaki mai ke ta sio ki ai he pongipongi ni. He ko e talanoa ko ē, tapu mo ʻEne ʻAfio, ʻene tō folofola kapau te tau vakai ki he ngaahi tō folofola kotoa pē ʻo e Tama Tuʻi ʻo lolotonga ni. ʻOku meimei talanoa ia he ʻekonōmika maʻu pē. Makehe mei heʻene talanoa ki he lotu. Hanga ʻo ʻafioʻi, ʻoku ʻi ai e fuʻu tōnounou paʻanga hū mai, pe ko e ʻuhinga e talanoa ko ē, ko e ʻuhinga ki he ʻekonōmika, ko e meʻa, ko e ngāue. Ko e ʻekonōmika, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngāue, ʻoku ʻuhinga ia ki he meʻa fakapaʻanga, paʻanga hū mai ki Tonga mo e ngaahi fāmili takitaha. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo ʻoku fokotuʻu ai ʻa e taumuʻa ko ena ke mamata hifo pē ki ai, ke tau liliu ki ha Vavaʻu, pe ko ha Vavaʻu 16, ʻoku toe koloaʻia ange. Sai, ko e tuʻunga, ko e fehuʻi ʻuluaki. ʻOku fēfē ngaahi kolo ʻe 12 ko eni ʻi Vavaʻu 16? ʻOku fiemaʻu ke tuku pehē pē, founga tatau, liliu atu pehē pē, kapau te tau ʻai ke toe kiʻi mahino ange. Fēfē hala puleʻanga? Ua liliu ai. Pea fiemaʻu ke liliu ʻa e founga ngāue, ʻi he taʻu eni ʻe hiva Solo ʻeku mamaʻo mei he politikale. Mei he 2016 ki he 2025. Taʻu eni ʻe hiva mālō. Pea ʻoku ou kole, pea mo e fakaʻamu, heʻikai ke u loto ke tuku pehē pē ʻa Vavaʻu 16 ia. Ka ʻai. Ka ʻai. Naʻa ku faikava ʻaneafi, naʻa ku maʻu lotu ʻi Halaufuli ʻaneafi. Siasi Tonga Tauʻatāina, mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, pea mo e Siasi Tonga Tauʻatāina ko ē ʻo Leimātuʻa. Ko ʻeku talanoa eni ki he ngaahi talaloto mo e niʻihi, ki he ngaahi faʻē, pea pehē ʻoku nau talanoa mai ka. ʻA ia ko e Sāpate Kahaʻu ki he Siasi Uēsiliana, mo e ngaahi siasi kehe, ke feinga ke mau hala he taha ʻe malava. Neongo pē kuo ʻosi ʻaʻahi atu ki he ngaahi niʻihi kehekehe, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u talanoa atu he ngaahi meʻa. ʻOku talanoa e kakai ia ki he kuohili. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, kei tuʻu pē ia talu pē ko e foʻi ngāue naʻe fai he taʻu ʻe hiva kuohili. ʻOku kei liʻaki pē ia, tuʻu ngata ai pē ia. Naʻa ku tanu e foʻi hala ʻe 47. ʻOku talanoa mahino pē, ʻoku ʻi he lekooti ʻo e fakamaauʻanga, ʻi he hopo naʻe fai ʻi he 2016. ʻI he vā ʻoʻoku mo e tokotaha, naʻa ne fakaʻilo au ko e ʻova ʻeku fakamole. Mole haku sea. ʻA ʻoku ʻasi ai, naʻa ku tanu ʻe au e foʻi hala paʻanga ʻataʻatā pē ʻaʻaku mo e fakamole ʻaʻaku. ʻI he foʻi hala ʻe 47, mei Leimātuʻa ki Koloa takai ai. ʻOku vakai koe ki ai. Teʻeki ke vali taha foʻi hala ia ʻe taha. ʻI he aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni Solo, ko e ʻaho 3 eni ʻo Nōvema 2025. Naʻe mole hoku sea ʻi he ʻaho 16 ʻo Fēpueli 2016. Teʻeki ha liliu ia. ʻA ia ko ʻeku liliu, ko e liliu pē. Te u fiemaʻu ʻe au ia Vavaʻu 16, ke tau liliu, ē? Ko e ʻuluaki taʻu pē. ʻOsi kātoa, kātoa ʻa e ʻū hala puleʻanga ia, hono tanu, pea vali tā, pea tuku atu ki he tafaʻaki, ka tau hoko atu ki ha meʻa ʻe taha. ʻOku te tau toe fanongo ʻi Fale Alea, ʻoku ʻohake tanu hala. Ka tui mahalo kiʻi drop mai e ʻinitaneti pē mei Vavaʻu ʻi he pongipongi ni, mou kiʻi kātaki pē, te tau kiʻi feʻao pē mo e drop e ʻinitaneti. Ka ko e Starlink foki eni ʻoku ou tui heʻikai ke fuʻu. Mo honau taimi, ʻa ia ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻe he World Bank, ʻo honau taimi, ke tanu ai e foʻi hala. ʻA ia, ʻoku haʻu leva World Bank ia ʻo ʻuto ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai maʻa e kakai. Ko e poini, pe World Bank, pe taʻe World Bank, tuʻa, tanu e hala pea vali tā. Ka ʻuhinga ko pē atu ʻoku ʻi ai paʻanga ki ai. Ko e lao fakaangaanga ko ena ki he tanu hala. Road Act 2020. Ko e lao ia ʻaʻaku ia naʻa ku faʻu ia he 2015. Taimi naʻa ku minisitā ai. Pea nofo e lao ko ia ʻo toki fakahū he hoku hoa ʻa ko Sita Lavulavu taimi naʻe minisitā ai, he minisitā he 2019, ʻo fakahū he 2020 ki he kapineti ʻo tali ʻo hū ki Attorney General, hū ki Fale Alea. Tataʻo e lao ko ia. Ko e lao ia ki hala puleʻanga. ʻA ia ko e lao ko ia ʻoku tuʻutuʻuni ai he lao ko eni. Kuo pau ke tanu ngaahi hala kotoa pē ʻi Tonga ni kātoa. Pea ʻi ai mo hono patiseti pau. ʻOku ofi he 25 miliona he taʻu tānaki. Fakahangatonu, naʻe faʻu e lao ko eni ke toʻo hangatonu pē ngaahi meʻa kotoa pē kau he laiseni. Kuata, laiseni fakaʻuli, hū ia ki heni. Pea ʻikai toe lava e paʻanga ko ia ʻalu ki ha feituʻu kehe, ʻalu pē ki hala puleʻanga. ʻA ia ki he tui ko ʻaku. Mei he taʻu ʻe nima naʻe hili, naʻe toki ʻosi. 2020 naʻe tali e lao ko eni. Naʻe kamata e tanu hala ʻi Tonga ni kātoa. Pea hā, hū mai puleʻanga fakaʻosi, ʻo ni naʻe toki fakaʻosi ʻo liliu. Sai, sai pē ia. Ko e matavaivai ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he kakai ko ē naʻe tuʻu mei he opposition, naʻe tonu ke nau fakaʻilo e minisitā ko ē. Naʻe ngaahi ngāue lalahi, ko e ʻikai ke ne tanu e ngaahi hala, e ngaahi vāhenga. Naʻe tonu ke impeach ia. Ko e hā, ko e incompetence. Lau e lao ke te mahino ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni ia ʻe Solo. Ko e te hū Fale Alea ʻe faʻu e lao ke sai maʻa e kakai. ʻA ia naʻe ʻuhinga e foʻi lao ko ia, siʻi ki Tongatapu he taimi ni. Vali tā lō taha lō ua ko vali Tongatapu pea mo ʻEua Solo. Mani Nukuʻalofa. ʻOku sai kātoa ia. ʻOku kamata mai ʻa Neiafu he taimi ni. Ke tanu, ʻe pehē mo Pangai ke vali tā. ʻOku ou fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai ha tangata naʻe ʻi ai haʻane vīsone maʻa e hala puleʻanga ke solova. Ko e tama eni. Pea ko au ʻoku sai tungua, ʻoku ou kole fakamolemole ai. Ka tau talanoa maʻa pē. ʻA e mahuʻinga ke hū ha taha ki Fale Alea, ʻoku ne ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke fai maʻa e kakai masiva, masivesiva. Ko e lao pē te ne faʻu ke fai tuʻutuʻuni. Ko Tongatapu kātoa, pau ke tanu ia. Ka ko Nukuʻalofa, tanu atu e vāhenga fili ʻo hai, vāhenga fili ʻo hai. Talamai ʻe he minisitā ko eni, ngaahi ngāue lalahi ka tokoni palēmia ka. Kapau naʻe tukuange pē ki he puleʻanga ko eni, ʻa ia naʻe ʻosi ko e ʻaʻahi takai naʻe fai ia. Naʻe faingofua pē tanu hala. Ka kuo ʻinitafihi foki. ʻOho mo e kau fakafofonga mo e ngaahi puleʻanga naʻe toki fakafisi. Kole ke fakavaveʻi honau tanu, honau hala mo Valetā, koeʻuhi ko e teu fili. Sai pē ia. Ka ʻoku totonu ke fakakaukau fakalelei, ka ʻikai ko e hā naʻe ʻikai ke tanu he taʻu ʻe tolu kuo hili naʻa nau minisitā ai. Ko e hā ʻoku toki ʻohofi ai he teu e fili. Ko e poini ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA ia pea kapau ʻosi e fili pea hā. Pea ʻoku nau lava pē ki ai pea toe tangutu pē. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia ke tau sio lōloa ʻaupito ʻaupito ʻi he kakai e fonua. Ko e ngāue ke fai maʻa e kakai kotoa. Kae tautefito siʻi vahefonua ʻo Vavaʻu, ko e hā e fakaʻofa. Pea ko e ʻosi toʻo e fakakaukau ʻaku ia, toe pē ʻaho nai ʻe 15 he taimi ni pea fai fili ia. Toe pē mai ʻaho ʻe 15 pe ʻoku hala ʻeku maʻu pe ʻoku ofi ki ai. Ko e poini ʻoku ou talanoa au ki ai ia, ʻoku ʻikai ke puli he kakai ia ʻa e ʻoho ko eni. Hangē ka nau ka kē he meʻangāue mo e ʻai ke ʻuluaki Valitā ē, Valitā ē. Pea kapau te tau sio ki Tongatapu. Tau kamata pē mei he vahe ʻuluaki. Tongatapu ʻuluaki. Mei ʻosi kātoa ʻene Valitā. ʻI he lao naʻe fokotuʻu. He naʻe totonu ke fakakaukau ia ʻe ha tokotaha ʻoku hū ki Fale Alea. Ka ko e lao fakaangaanga ko ē naʻe fokotuʻu ia he taimi naʻa ku minisitā ai, naʻa ku fakakaukau ko e founga pē fai ko e faʻu lao. Taimi ʻo ʻAkilisi Pōhiva. Pea naʻe tui ki ai e palēmia ko eni. ʻOku fakafetaʻi, naʻa ku ngāue mo e palēmia, naʻe tui tatau mo au ki ai. Ke fai mo feingaʻi e ʻū meʻa ko eni ke fai mo ʻosi. Koeʻuhi ko e kakai e fonua ka nau hanga atu ha meʻa kehe ke tokangaʻi ʻetau ʻekonōmika ke tupu. Ka ke ʻe Solo. Ko ʻeku talanoa au ki he hala puleʻanga, mo e hala ki he ngaahi matātahi, mo e hala ngoue. Ko e tuʻu ko e tuʻunga ko ē ʻo Vavaʻu he taimi ni. Ka tautefito ki Vavaʻu Tafa fakaʻofa ia. Foʻi hala pē ʻe ua naʻe tanu. Te u foki ki he lēkooti ko ē ʻo e Potungāue Ngāue Lalahi. Naʻe ʻi ai e ongo foʻi hala ʻi Hila ki Tapana, ʻalu ki Hila ki Tapana, mo e ʻalu mei Mātuʻa ʻApilautohi ki Tefisi. Mo e foʻi hala ʻe taha mei Mataika ki Mangia. Mo e foʻi hala ʻe taha mei Neiafu, tataha mai ki Mataika. Ko e ngaahi hala ko eni, mo e foʻi hala ko eni ki Tukulalo, ʻo ʻalu ai ki Koloa. ʻA ia, kau atu ʻalu ki Taʻanea, ʻalu ki Hahake. Ngaahi foʻi hala kātoa ko e hala eni, ʻe ʻosi fai. ʻA hono mapeʻi ke fai pē ia kamata ngāue 2015. Te u fehuʻi. Kuo fai ha ngāue ki he ʻū hala ko eni? ʻIkai. Naʻe toki fai fakamoʻoni ke fai ʻa e ngāue ko eni ke tanu e hala ko eni ko ē ki Hila ki Tapana mo Valitā he World Bank, ʻi he taimi ko ē naʻe minisitā ai hoku hoa, ʻi he 2019. Naʻe toki fakahoko e ngāue ko eni. Construction ko ē naʻa nau maʻu e ngāue ko ē, pea nau ʻunu leva ki Vavaʻu ʻo fakahoko e ngāue ko ia. ʻA ia ki he ngaahi hala ko ē. ʻA ia ʻoku sio ko ʻaku, ʻikai ha meʻa foʻou ia. Ko e kehe ngaahi kolo kehe. ʻA ia ʻe Solo te u pehē, ko ʻetau talanoa ki he hala puleʻanga ʻosi ia. Tuku ki he tafaʻaki. ʻA ia kuo pau pe ko hai e minisitā. Kapau ko hai e minisitā ko ē ʻi Fale Alea ko ē ʻi Nōvema 2025. Tatau ai pē pe ko hai. Kuo pau ke ne fai e ngāue ko ē. Pea kapau ʻikai, impeach. Fakaʻilo faka-Fale Alea, ʻe toʻo, tuku toʻo. Ko e talangataʻa ki he lao. Pe ko e incompetence, ko ʻene ʻilo e meʻa ke ne fai. Ko e ʻuhinga ko e talanoa ko ē ki ai, ke mahuʻinga. ʻA ia ʻe Solo, ko e ʻuhinga ko ē ke tau liliu ki ha Vavaʻu ke toe koloaʻia ange, ʻoku ʻuhinga ia ke tau liliu, he ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e kakai ko ʻuta. Ko e ngoue, kapau ke sai ʻa e hala, ke nau fie ngoue, pea nau ō ki ʻuta. Ko ʻene tuʻu ki he taimi ni, ko e fehuʻi, toe pē ʻaho ʻe 15 pea fai fili. Pea fai toki tanu fakavavevave ki he weekend, pe uike kahaʻu, te ka hano ʻanga ia ʻaho. He tuku ka. Sai ke tuku. Tuku ia kae talitali ʻai fakalelei, ke ʻai ʻo tanu fakalelei, pea ʻikai ke ngata hano tanu fakalelei, ʻai ke compaction ke tonu, ke tesi, ke pau, pea tau toki Valitā. ʻOua ʻe laku noa ia, ʻe hoko e fakahela lahi ʻaupito ʻaupito. He ʻosi pē pea ʻoku toe luoluo pē hala ia. ʻOua fakavave koeʻuhi ko e fili, ke kiate au, ʻosi tōmui ia. Tōmui ia kae tuku, ko e ʻuhinga pē talanoa ki ai Solo. Sai. Ko e ʻosi ia talanoa ki hala puleʻanga. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fehuʻia ia, ʻoku ou ʻatā au ke talanoa mai kiate au. Pea ke ta talanoa ʻi he letiō ke interview au ki ai, ke ta talanoa ʻi he hiki ʻe he media, ke ta tipeiti mo au ʻeku talanoa atu ko eni kau ki hala puleʻanga. Kapau naʻe ʻikai ke faʻu e foʻi lao ia ko eni Solo, heʻikai ke mahiki vave hala puleʻanga ia. Sio ki ʻEua ʻosi kotoa hono valitā. Ko Tongatapu kātoa, Tongatapu 1 mei ʻosi ia. Tongatapu 2 mei ʻosi mo ia. Tongatapu 3 mei ʻosi mo ia. Tongatapu 4 mei ʻosi mo ia. Sa? Pea hiki fakalaka ia, ko 5 ʻoku teʻeki ke loko fai ha ngāue ki ai. Ko 6 ʻoku toe puna fakalaka ia mei 6. Ko 7 ʻosi mei ʻosi mo ia hono valitā. ʻO ʻalu ai ki 8 mei ʻosi mo ia. Ko 9 kuo ʻosi mei ʻosi kātoa ia. Naʻe fai pē he ʻEiki Minisitā ʻaho ko ia. ʻOsi kātoa 9 ia. 10 ko e konga lahi pē mo ia. Ko Tongatapu ia. Pea tau hiki fē ia. Vavaʻu 14, ka hala, liʻaki ia. 15, ko eni naʻe toki kamata eni ʻa e kiʻi konga valitā haʻu mei uafu, ngata mai ki ʻApipolisi Neiafu. ʻA e meʻa naʻe tonu fai mo fai ia he taʻu ia ʻe fā ko ia. Toki sai pē ia. Tongatapu 5, I mean, Vavaʻu 14, hala. 15, ko eni ʻe kamata ke feingaʻi kātoa Neiafu ke ʻosi ia. Tui kakato au ki ai, fai mo ʻai kolomuʻa ko fakaʻofoʻofa. Pea toki hoko atu 14, ʻikai. Tau foki leva ai tautolu ki 15, ko 16, ʻikai. 17, tangi mai mo Niua ia, fakaʻofoʻofa mo nautolu. Kau foki ki 12. Ki 12 naʻe ngalo e 12. Haʻapai 12, ʻio, mei ʻosi mo ia ia. Haʻapai 13, konga pē niʻihi ka ʻalu foki e fanga kiʻi uafu. 14 eni ki Vavaʻu, fakaʻofoʻofa mo ia, nau kiʻi tangitangi atu ai pē nautolu. Tuku kehe ngaahi foʻi hala lalahi ko eni World Bank. ʻŪ hala pē eni ʻosi palani pē ke fai ki muʻa. ʻA eni ko eni ʻoku maʻu he ongo contractor ʻe ua. 15, ko eni te mou fiefia moutolu, ʻosi kamata mai valitā, ʻosi lele mai funga misi, ʻosi sio au ki ai. 16, pe ko e hā hono ikuʻanga, ka ʻe fakaʻofoʻofa kātoa pē ia. Meimei ko sio au ki ai ia, ko e founga ko ē fakahoko ʻaki, ko e kiʻi feinga fakahanga au ki ai. Tuku ā ke fai ʻenau fakakaukau. Ka ko e poini ʻoku ou talanoa ki ai au ia, ʻoku totonu ke fai ha liliu ia. Ka lava ke tau sio ke fiefia kakai. Ko e ʻoku fiefia nai ʻa e kau ngoue. ʻI he tuʻunga ko e hala puleʻanga ʻi Vavaʻu 16, ko e tali ka ʻikai. ʻA ia ko e liliu ia, ko e maʻu ke fai. Ko e liliu ʻe taha Solo ʻoku ou ʻuhinga atu au ki ai ia, kātaki fakamolemole pē, maʻuʻanga foki moʻui ki he. Pea kapau ʻoku fiemaʻu Vavaʻu 16 ke kei pehepehē ai pē, pea ko e fili ia ʻanautolu. Fili pē ia ʻaʻau. Ka tau sio leva ki he uesia ko ē ʻetau tuʻunga fakaʻekonōmika. Kapau heʻikai ke ngaohi hala puleʻanga. Ko e hala puleʻanga, ko e mata ia e fonua kotoa pē. Mo honau kau taki. Ko e taimi kotoa pē ʻoku te sio ai ki he hala puleʻanga, ʻoku fakaʻofoʻofa pē, tokalelei, pea valitā pē, he foʻi hala kotokotoa pē. ʻOku mahino ai ko e taki ko ia ʻi he kapineti mo e Fale Alea ʻoku tonu. Pea kapau ʻikai, ʻoku hala leva ia ʻi heʻeku vakai ʻaʻaku. Fiemaʻu ke liliu. Ko e anga ia ʻeku sio ʻaʻaku. Kapau ʻoku tau fiemaʻu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia. Pea tau hanga ʻo fakakaukauʻi leva ha founga ke fai ʻaki. He ʻoku ʻosi ʻi ai hono lao lolotonga Solo. Ko e anga ia ʻeku kiʻi lave ki ai Solo ki he ʻuluaki liliu ʻoku ou loto ke u fakamaʻalaʻala atu. Ko ia. Mahuʻinga ʻa e talanoa foki hala puleʻanga, he ko e taha foki eni ha ʻisiū ia ʻoku mau fanongo, ʻoku ʻohake pē ia ʻi Fale Alea mei he ngaahi taʻu kimuʻa he tau liliu, pea kuo ʻosi eni e tau liliu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lipooti ia ʻe taʻeʻohake mei ha vāhenga ʻoku nau hanu ʻi he hala puleʻanga. Yes. ʻA ia, ʻoku kau ia he ʻisiū ia, ʻoku ʻohake pē ia ʻi he lipooti kotoa pē. Naʻa ku fanongo foki naʻe meʻa e tokoni palēmia ko e minisitā he MOI he taimi ni. ʻIa, naʻe ʻene fakamatala, naʻe pehē ko e, ʻoku tau tōmui ʻaki tautolu mahalo ʻe 500 miliona pe ko e fiha ʻi he tanu ko e hala. Ke tanu ke aʻu ki he tuʻunga ko ē ʻoku ke fakakaukau ko ē ki ai, ʻoku ke talanoa ki ai, ke ʻohake ʻū hala puleʻanga, ke māʻolunga, ʻi he tuʻunga ko ē lelei ʻaupito ki he ngaahi vāhenga, Ka ko ʻene tuʻu foki, naʻe monūʻia foki ʻa e ngaahi vāhenga he teuteu ko eni ke tāpuni e Fale Alea. Naʻe ʻi ai foki ʻenau taki paʻanga nautolu ʻe taha kilu naʻe tali ia ʻi Fale Alea ke fai ʻaki e tanu hala e ngaahi vāhenga. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku kau lelei e ngaahi fai paʻanga ko ia hono tanuʻi ko e ngaahi hala he taimi ni ʻo ʻa eni ko ē ke talanoa ko ē lolotonga lele ai e ngaahi feituʻu hono tanu e hala. Pea fēfē moutolu kau fakafofonga, ʻoku ngofua ke mou tanu hala pe ʻoku mou ʻosi taʻofi pē tanu hala ko e ʻuhinga ko e fakahopo ko ē mo fakaʻilo he tanu hala? Taʻofi, naʻa ku ʻosi kole foki au ke mau tanu pē mautolu e hala. Mau vali ke mau tanu pē mautolu, pati pē mautolu mau naunau, meʻangāue pea ʻono vali tā. Ka naʻe pehē he CEO, leʻoleʻo ia, ʻo heʻikai ke, ko e fatongia ia, ko e lao foki fatongia ia, Potungāue ko ē. Pea ko e feituʻu fakapuleʻanga ia. Heʻikai ke hangē ia, ke te tanu pē kita ia. He taimi ni, pea ko e taimi hala foki ia, ko e ui ko e teu fili. ʻA ia, ʻuhinga naʻa mau brainstorm ai. Pea mau ʻamanaki foki mautolu ia ʻe tanu ke ʻosi. ʻOku toe pē kiʻi foʻi lau ʻaho ia. Heʻikai ʻosi. Naʻa ku kalanga pē ke foki ki heʻeta polokalama, māhina eni fitu eni ʻeta polokalama mo koe Solo. Foki ʻo replay mai ʻeku tala atu ko e founga ʻoku fai ai he puleʻanga lolotonga, heʻikai ʻosi ʻa e hala ʻa Vavaʻu. Ka naʻe toutou ʻomai pē ʻo tala mai ʻe ʻosi. Ke mau faifai mālie pē, ʻe ʻosi. Foki he polokalama, ko ʻeku kalanga eni, he māhina fitu kuo hili. Haʻu māhina ono, haʻu māhina nima, toenga taimi, fai mai, toe lau ʻaho pē, ko e te tau toe lau māhina Solo. Ka fai fili. Lau ʻaho pē, toe pē maha ʻaho ʻe 15 e taimi. Ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa au ia ai Solo. ʻE fiemaʻu ha kakai ʻoku taukei. ʻOku taukei fakapoto hono fai, ala hono nima fai, tuʻunga vata. ʻOku mahino he, mahino mo loto, mahino mo nima. Ka ke lava fai e ngāue ko eni. Ka ʻoku ʻikai ko e maʻu he fanongo talanoa, haʻu tā fakahinohino ki he tala mai, ko e ava, te u fēfē, te u fēfē. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke pehē. Fiemaʻu ia ko e tokotaha ʻoku ne mahino pea poto hono fai, pea fai ke lava. Ka ke Solo, ko e foki ʻoku ou loto ke ta fuʻu toʻo ha taimi lahi hala puleʻanga, kiate au ʻoku ou mahino, ʻa e tōpiki ko ia, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi tōpiki makehe ia, ʻoku ou fie lave au ki ai Solo, ko e ʻuhi ko e siʻo taimi. Kiate au Solo, hala puleʻanga, ko ʻeku lipooti atu, ʻoku kovi. Pea ʻoku ʻikai lava ia ʻo fakatatau mo e ʻaʻahi naʻa mau fai ʻEpeleli 2025, naʻa ku muimui holo ai, fakaʻofa ko au siʻeku muimui holo au, ka ʻoku ʻikai ko ha fakafofonga Fale Alea. ʻO muimui holo he Palēmia leʻoleʻo ʻi Vavaʻu ni, ʻalu au ki Moti ʻeku muimui holo pē. ʻEku kole koeʻuhi ko e fiemaʻu e kakai. Muimui he ʻaho, muimui he poʻuli. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha he fakafofonga ko e kau fofonga lolotonga, naʻe muimui mo au ai. He naʻa ku hū mai au muimui ʻi he ʻuhinga ko e fakafofonga mālōlō au maʻa Vavaʻu fakalūkufua he 2008, 2010, ʻoku teʻeki ke liliu ia he kakai. Ko e ʻuhinga naʻa ku talaange nautolu. Te u muimui pē au he te u kei fakafofonga Fale Alea mālōlō pē au ʻi Vavaʻu. He ʻoku teʻeki ke toʻo au ia Vavaʻu fakalūkufua. Ke toʻo. Teʻeki ke toʻo ia. Te u tuʻu pē fakakuaʻi e kakai ko au fakafofonga fika ʻuluaki ʻi Vavaʻu kātoa fakalūkufua. Naʻe veteki ia he tofitofi ia, hono tofitofi iiki. Pea te u kei fai hoku fatongia. Ka ko e poini Solo. ʻIkai ke hoko ia. Pea tuku ia ke tafaʻaki, ta ʻosi ka ta move tautolu ki he foʻi meʻa ʻe taha, noa ia. Ka ta hoko atu, ʻa ia ko e konga foki ʻuluaki ʻeku talanoa ki he hala puleʻanga, ke fai ha liliu, ʻa e founga ʻoku fai ʻaki, mo e tokotaha ʻoku ne fakalele, mo e tokotaha te tau fili. He ʻoku ʻikai lava e hala puleʻanga ia ʻo ke ʻalu. Taʻu ʻe fā, noa. Ko ia. Pea te ʻoku noa, ko e taha ia e palopalema ʻoku tau sio ki ai, kei hokohoko atu e lāunga, he totonu ke fai taʻu ʻe fā, ʻe lava tanu ai e ʻū hala ke feau hangē ko e lao ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ko e ʻuhinga foki ko e puleʻanga ko eni, māhina pē ia ʻe hiva, he ʻikai ke lava e puleʻanga ko eni ʻo solova e palopalema naʻe totonu ke fai he taʻu ʻe fā he kiʻi māhina pē ʻe hiva. Ka ta hoko atu ki he konga hono ua ʻa e fakakaukau ko eni ke ʻomai. Ko e hā ha toe founga ʻe lava ke ne hanga ʻo hakeakiʻi ʻa Vavaʻu 16 pe ko Vavaʻu fakalūkufua. Makehe mei he hala puleʻanga, ko e hā e ngaahi ngāue, ʻoku ʻiloʻi foki naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika kimuʻa ʻoku ʻiloa ai naʻe sai ai ʻetau paʻanga, ʻetau value ko ē ʻetau paʻanga, naʻe laka foki ʻetau value ʻo e Nuʻusila ni. Pea mo ʻAositelēlia he taimi ko ē. Ko e ʻuhinga naʻe ʻetau tefitoʻi ngāue naʻe fai fakaʻekonōmika mei Tonga naʻe malava ke fakahoko ai. Taki ʻunu muʻa ki ai ko e hā ha ngāue te ke lava fakafoki ki ai Vavaʻu 16, pe ko Vavaʻu fakalūkufua, ke lava ʻo toe mālohi ai ʻetau paʻanga. Pe ʻe malava pe ʻikai he ko e tuʻu ko eni ʻoku vaivai ʻaupito ʻetau paʻanga. Taha e ngaahi palopalema fakaʻekonōmika ʻoku tau fepaki mo ia. Solo, ʻoku ou fakamālō atu he fehuʻi ko ē ʻoku ke ʻomai ko ia. Pea ko e talanoa atu eni, kapau te ke toe sio hifo pē ʻoku ʻi ai ʻeku konga ʻeku ngaahi taumuʻa, ke tau fakafoki ʻa Vavaʻu ke tumuʻaki. ʻOku ʻuhinga ʻeku fakalea ʻe taha. Ke tau fakafoki ʻa Vavaʻu ke tumuʻaki. Pe ko e fakafoki ʻa Vavaʻu 16 ke tumuʻaki. ʻA ia, ko e ʻuhinga ki ai, kuo pau ke tau fakafoki he naʻe ʻosi nofo pē ʻa Vavaʻu ia hiliō ʻi ʻolunga, ʻi he tuʻunga fakaʻekonōmika he kuohili. Ko ʻetau paʻanga hangē ʻoku ke lave ki ai Solo. Naʻe māʻolunga ia ʻi Nuʻusila, Haʻamoa, Fisi mo fē fua kātoa. Naʻa tau hiliō tautolu ʻi ʻolunga. He ko hono ʻuhinga, naʻe ʻi ai ʻetau tefitoʻi koloa hū ʻa tautolu ki tuʻa, ki tuʻapuleʻanga, ʻa Vavaʻu ni. Te u kiʻi talanoa pē Vavaʻu ni Solo, ʻikai ke u lave, ko e ʻuhinga pē au ki Vavaʻu, ka ko u talanoa ʻuhinga pē ki Tonga ni kātoa. Ka fakamolemole, naʻa ngalo he kuai ni ʻo, tokotaha ni faʻa mai ka. ʻAi muʻa kiʻi lave mai ki Tonga ni kātoa. ʻOua te ke faʻa lave pē ki Vavaʻu ka mau fēfē mautolu. Ko e kole fakamolemole ki he tokotaha. Mo e niʻihi tokolahi ʻoku nau tala mai. Tala mai ke mau kau atu. Mau fie kau atu mautolu ki Vavaʻu, mau fie hiki atu mautolu fili ʻa koe. Ko e tanga ʻoua. No mau mo e ka ko e ʻuhinga pē foʻi lea Vavaʻu, ʻoku ou ʻuhinga ki Tonga kātoa. Ka ko e ʻuhinga ke ʻoua te ʻai ʻa Vavaʻu ka Tonga pē. ʻAi pē ko Vavaʻu ʻuhinga pē ki Tonga kātoa. Sai Solo. Naʻe ʻi ai ʻetau meʻa ui ko e mataka, ko e niu ia. Pea meʻa ui ko e siaine. Ko ʻetau koloa ʻa Vavaʻu, naʻe fakahū ai ki tuʻapuleʻanga. Tau talanoa tautolu haʻu he 50 Solo. 40 tupu, haʻu he 50 tupu, 60 tupu, 70 tupu, 80 milione ʻa e kakai naʻe ʻapi kotoa pē naʻe tō ʻene siaine. Naʻe ʻi ai ʻene niu ʻana, naʻe teke tō niu ia pea naʻe tuʻutuʻuni ia ke tō. Pea ʻaʻahi. Pea ala e tokotaha kotoa pē ʻo tō ʻene niu. Pea ngaahi niu, pea ngaahi mataka, pea haʻu e vaka mataka, ʻoku fua ki ai ʻenau niu. ʻA ia, ʻoku fonu leva e paʻanga, lahi leva e paʻanga muli ia ʻoku tau hanga ʻo maʻu ʻi he koloa naʻe tau uta ʻo ʻave ki muli. Ko e ʻuhinga ko e pehē atu ai ke tau fakafoki ʻa Vavaʻu ki he tumuʻaki, pe ko Tonga ni. Ko e ʻuhi ke tau fakafoki ki he kelekele. He ko e meʻa naʻe tuʻumālie ʻa Tonga ni ia, ko e ngoue. Pea kātaki fakamolemole kapau tau tō kehekehe fakamahino ki ai. He ʻilo moutolu ia mo hoʻomou ngaahi vahefonua, te u talanoa atu pē ʻi Vavaʻu ʻeku talanoa ki ai. He naʻa ku kau mautolu ia ʻeku tupu ʻaki ʻeku ongo mātuʻa, ko e meʻa fai ko e ngaahi niu mo e tō siaine. Pea uta ia, pea hiki ia ʻetau paʻanga ʻatautolu ia. ʻO māʻolunga ko e fuʻu tōtuʻa ʻetau paʻanga. ʻEtau koloa naʻe hū ki tuʻa mei Tonga ni ʻo fakatau atu ki muli. Sai. Mei ai ʻo aʻu ki he 2025 ai. 2025 ai. Naʻe lave pē ki ai e Tokoni Palēmia ni ʻaʻahi mai ko eni ki Vavaʻu he ʻEpeleli, ʻaho 25 ki he ʻaho 28, 2025. Mau ʻaʻahi holo ko ē ʻi Vavaʻu. Naʻa ne pehē ʻe ia, ʻikai ke mau ko sio holo ʻi muʻa tamasiʻi ki he fakaʻofa Vavaʻu. Ko e ʻinasi ko Vavaʻu ki he koloa, ki he ngoue foha ke hū ki muli. Naʻe ʻikai lava he kau ngoue Vavaʻu ʻo fakalato ia. Naʻe toe ʻomai ʻinasi ʻa Vavaʻu, he naʻe totongi he puleʻanga ia ʻa e koniteina hano feleti ki muli. ʻO ʻave ki Tongatapu, fakakakato mai mei ʻEua. ʻA ia naʻe lahi ange e ngoue ʻa ʻEua, mo e ngoue ʻa Tongatapu ʻi Vavaʻu ni. ʻOsi ke mau ʻaʻahi, naʻe liliu leva e fakakaukau, ke mau tāketi he ʻeka 5000 he taʻu ʻe nima ka hoko mai. Pau uki e kakai, pau ʻikai ke ngata he uki, ʻo pehē atu, mou ō tō e ngoue, ka na pehē atu, mou ō mai ke tau ō, tau ō ʻo tō e ngoue. Pea ʻoku hiki ai e ngoue ʻi Vavaʻu ni ki ha tuʻunga lahi faufaua, tō foʻou. Koeʻuhi naʻa ku kole ki he kakai, mei Hihifo ki Hahake ki Motu, mou ō mai ke tau ō. Tau ō mo au ʻo tō. ke u hoko ko ha fakalotolahi kia moutolu. He ʻeku tui ke fakafoki, ke tau foki he ko e ngoue pē taha te ne lava fakafonu e ngaahi fuʻu vaka ʻa uta koloa, ʻaki ha koloa, ko e ngoue, ke uta ki muli, kae tau lava mafulifuli leva, hiki hake ʻetau paʻanga mālohi ange ai, pea toe tuʻumālie ange ai e kakai. Ko ia ē Solo, ko e foʻi ngoue ko ē ʻoku ou hanga ʻo recommend atu ko ē ki Vavaʻu. Ko e kava Tonga, ʻa ia ke ne fakafetongi he kava Tonga e niu. Pea haʻu leva ʻa Siaine, fakafetongi ʻaki ia ʻa vanila. ʻA ia ko e vanila, ʻoku pipiki atu mo e ahi ki ai, ka ʻoku taʻu lahi foki ia. Pea mau toe tānaki atu mo e ngoue kehe ki ai, ko e faina, he kuo ʻosi tali mai mei Nuʻusila. ʻA ia ko e foʻi ngoue ʻe tolu, pea mo e toenga leva ko e ngaahi ngoue foha, ʻo aʻu ki he vesitapolo ʻe hūhū ia ʻi loto, ke fakafonufonu ʻaki ʻa e ngaahi container, pea mo e ngaahi vakapuna ʻoku mau tāketi ʻe lava ʻo puna hangatonu ʻo pick up e ngoue ʻo ʻave. Ke ʻalu atu ki he ngaahi māketi ʻoku kei fakaʻofoʻofa. ʻOku kei toʻi pē ʻa e ngoue ko ē ʻoku pakiʻi. ʻA ʻoku ki Nuʻusila ʻoku kei toʻi pē. ʻA ia ko e taimi ʻoku hiki ai ʻa e mahuʻinga koloa māʻolunga ʻi he ngoue ko ia. Ka ke Solo. ʻA ia ʻoku mau hanga leva fokotuʻutuʻu, ko e liliu foʻou, ko e fehuʻi. Ki Vavaʻu 16. Fēfē ʻetau ngoue? Tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni. ʻA ia tau pehē pē kuo 2025 ē. Naʻe ʻoku lahi ange ngoue ʻi ʻuta he taimi ni, talu ʻetau kamata ʻi Fēpueli ʻo e taʻu ni. Sānuali ʻo e taʻu ni. Fakatauhoa ia ki he taʻu ʻe tolu kuo hili. Ko fē ia naua ʻoku lahi taha e ngoue? Ke tali ki ai. Lahi mamaʻo ange liunga ua mei he tolu e ngoue ko ē. Talu ʻetau kamata mo au ʻi Fēpueli. Hono tō foʻou e ngoue, liunga ua, liunga tolu ia he ngoue ko ē kuo ʻosi. ʻE tō he taʻu ʻe tolu kuo hili ange. Pea ko haku toe loi eni ʻa ʻeke ki he faama, tau sio ki he tuʻunga ko ē, ʻa e Vavaʻu fakalūkufua. Ala e kakai, ʻo tui, ke mau tāketi ʻa e foʻi ʻeka ko eni ʻe 5000. Taʻu ʻe nima ka hoko mai, taʻu hoko mai, ʻeka ʻe 10000. Pea te mau lava leva fokotuʻutuʻu ke ʻalu hū e ngoue. ʻA ia, ʻe Solo ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa ki ai. Ko e kava, ʻosi mahino. Taki ʻeka ʻe taha, ʻoku ʻosi tui e kakai kātoa ki ai ke mau taki ʻeka ʻe taha. ʻA ia ʻe kamata pē ʻi Nōvema taʻu ni, ke tō ʻi Tīsema. Kapau te nau faifai nau ʻomai ʻa e faingamālie. Ke tuʻu ha tuʻunga ke fai tuʻutuʻuni ko ha taki. Tuʻu he taimi ni, ko e foʻi noa pē au ia. ʻOku ʻikai ke haku mafai au, pe ko ke fai tuʻutuʻuni. Ka ko ʻeku talanoa ki, ko e kamata pē ʻi Nōvema. Tonu ko e kamata pē ʻi Nōvema, ʻaho 20, ʻaho 21. Vahevahe leva. Vahevahe, toenga paʻanga ko ē ʻi Fale Alea. Manatuʻi ko e toenga patiseti ia ki he 3 kilu ʻa Nōpele, 3 kilu mai ki he kau fakafofonga ʻa Nōpele, pe 3 kilu ki he kakai. Ke maʻu ia, ē? Sai, ko e hā e toenga ko ē he patiseti? Taʻofi ia. Pehē mai kātoa vahevahe ia. Vahevahe toenga patiseti ki he ngaahi foʻi fāmili kātoa. Vavaʻu 16, vahevahe kātoa ki he 917 Solo. Fakaivia ki he ngaahi fāmili. ʻOi te ʻalu ia ki ha feituʻu ke hangatonu ki he fāmili takitaha, teuteu hoʻo ʻeka ʻe taha, te ke fili pē ai. Kava Tonga, ke ke tō ʻeka ʻe taha, ʻi he taʻu takitaha. ʻA ia ko e 25, 26 ia, ʻeka ʻe taha. 26, 27, ʻeka ʻe taha. 27, 28, ʻeka ʻe taha. Lele he taʻu ʻe nima. Ko e vanila, tō mo ha vanila ʻeka ʻe taha. Ko e ʻikai ke fie tō kava Tonga, tō ko e vanila. Māketi ko ia ʻoku taʻefakangatangata. Tatau pē mo e kava Tonga. Pea hū leva mo e faina ia. ʻOku lava pē ke tō hoʻo faina he vahaʻa, ʻa ia ko e polokalama ia. Pea tau toki kumi leva ha ngoue kehe, ke tau lava ʻo tānaki, e ngaahi ngoue foha ʻo tānaki ia ke fakafonufonu ʻaki. Ka ko e tau meʻa ko ē ke fetongi ʻaki ʻa Siaine pea mo e mataka ʻi Vavaʻu, ʻosi ʻi ai e ngoue ua, ko fokotuʻu atu. Pea ʻoku ou kau mo au Solo, ʻi hono tō e ngoue ko eni, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa atu ai. Heʻikai ke hoa ʻo tō ʻo fakamole ki ha ngaahi laulau teau ʻe fiha hono tō, pea ke tala mai ko ē, ʻoku ou tō noa ia. ʻOku ou tō ʻi heʻeku ʻiloʻilo pau. Ko e miliona ʻoku tanu ia ai. Pea kapau te tau ngāue fakataha. ʻO fakapapau, ko e foʻi fāmili ko eni, kātoa ko eni ʻoku ʻi Vavaʻu 16. ʻE 917. Ko e ngaahi foʻi fāmili kātoa ia, ko ia ia, ko koe ia ʻe ʻalu ki ai. ʻA silini. ʻOua te fakamole noa ia ki ha meʻa. Hangatonu pē ʻalu ki he foʻi fāmili, tufaki kātoa. Kapau ko e fāmili ē ko ia ʻoku nau nofo ʻi Tongatapu, ka ʻoku fili ki Vavaʻu 16. ʻAve ʻenau silini ki ai, tuʻu e toʻutuʻu kava ʻi Tongatapu maʻanautolu. Kapau ʻi ʻEua, ʻai haʻane konga kava ʻi ʻEua. Lahi pē ʻa e kakai ʻoku nau faifekau ʻi Niua mo Haʻapai ʻoku nau nofo Vavaʻu 16. Fakakaukau ho tokoua pe ko ho sani ʻoku ʻi Vavaʻu ni, ʻatu ki ai ke tō hoʻomou konga kava. Pe ko hoʻomou vanila ʻi Vavaʻu ni. Ka tau muimui ke tuʻumālie e tokotaha kotoa pē. ʻOsi hanga ʻo Solo ʻo fikaʻi heni. Ka mahalo naʻa ta ʻosi talanoa pē mo au ki ai. Ko e fuʻu kava ko ē, ʻeka taha mai fuʻu kava 15,000. Kiʻi talanoa pē Solo ke ta sio. ʻE 1500 Solo fakamolemole. ʻEka taha. Ta kiʻi lomilomi pē, naʻa nau pehē, ko haʻata fananga. Kae toʻo mai pē ʻa e meʻa ke kita kiʻi lomilomi pē. Sa? 15,000 Solo. 1500 Solo ki he fuʻu kava. Ko ia? Ko ia. ʻOsi e taʻu ʻe nima, Solo. ʻE maʻu e kilo ʻe ono ia. Liunga ke 150, ʻa ia ko e ono ko ia. Ono liunga ke 150 Solo. Fiha ia? Paʻanga 900. Fiha? 900. ʻIo, kapau ko e 150, liunga ʻaki ia ʻa e ono, ē? ʻA ia ko e paʻanga ʻe 150 ki he kilo, ʻe maʻu e kilo ono e fuʻu kava ʻe taha. Paʻanga 900 Solo, ko ia? Ko ia. Liunga ʻaki ia ʻe 1500. Ko e fuʻu kava ʻe 1500 he ʻeka ʻe taha. Ko ia. Fiha ia? 1,305,000. 1,305,000 Solo, ko ia? Ko ia. Sai. ʻUluaki taʻu ia. Taʻu hono ua te ne toe tō ʻeka ʻe taha kava. Sai ia. Ko ia. Tānaki ki ai. ʻAlu ke 2 miliona? Ko ia. Toe taʻu hono tolu, te ke toe tō pē fuʻu kava ʻeka ʻe taha. ʻA ia ko e ʻeka ʻe taha he taʻu. Toe ʻai mo e taʻu hono fā, te te fakafofonga Fale Alea ai. Ta kiʻi liunga ange, taʻu hono fā. ʻE fiha leva ia? Ka ta sio ki ai, ʻa e mahuʻinga. 5 miliona. ʻE 5 miliona tupu ia, ta ʻai pē 5 miliona. Taʻu te u fakafofonga Fale Alea ai te ke ʻomai kia au ke u kiʻi tokoni atu kia koe. Ke ta ō mo au ʻo tō kava. Heʻikai te ke ʻalu koe toko taha pē. Ta ʻatā mo au. Te u ʻai hoku taimi ke u ʻatā atu kiate koe. Fāmili 917 Vavaʻu 16. Te u ʻatā kia koe ke ta ō mo au. Te u tokoni atu kia koe. ʻA ia ko e taumuʻa ē Solo. Ko e paʻanga fakavāhenga ia ʻe ʻalu hangatonu pē ia ki he Kini, ʻene konga ʻeka ʻe taha, Palau, ʻene konga ʻeka ʻe taha, Fahi, ʻene konga ʻeka ʻe taha, pea tō leva, fakatau mo hoʻo kataʻi kava. Ke ne tō ʻa e ʻeka ʻe taha ko ia. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa ʻEne ʻAfio, tapu mo ia. Ko ha fakafofonga Fale Alea, ʻoku very, very innovative ʻa e fakakaukau. Founga foʻou. Ke innovation ʻa e fakakaukau, pea ʻoku ʻikai ko ʻene talanoa pē, lea pē, ka ʻoku ne fai he taimi ni meʻa ko ia. Pea ʻoku ou kole, fakamolemole atu naʻa pehē ʻoku ou talanoa ngāue. ʻIkai, ʻikai, ʻikai. Ka ʻoku ou feinga ke ta femahinoʻaki. ʻOku ou feinga atu ke ta femahinoʻaki. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ke u fie pehē ko e fuʻu tamaivi lahi au ke ʻalu ki ʻuta. ʻIkai. ʻIkai, ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia. Ka ʻoku ou feinga au ia ke u tā ha sīpinga. Pea u feinga ke u hoko au ko e fakalotolahi kia koe. ʻOku ʻikai ke u, ko e taʻu ʻa ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ke u ʻalu au ʻo hē pui ʻuta pe u ʻalu ʻo ʻikai. Ka ʻoku ou fai pē au ʻeku ʻofa kia moutolu, Vavaʻu 16. Mo e Vavaʻu, ʻa fai pē au eni, ke u hoko pē ko ha tokotaha fakalotolahi kia koe. Ke ta ō mo au. Ke ke lava ʻo tō ē. Ko e 5 miliona ko ē Solo, ta liunga ange ʻa 917. Kiʻi liunga mai. Ta sio ange he taʻu ʻe fā te ke ʻomai, ko e fiha te ta ʻomai ki ho fāmili, ko e fiha ʻe toʻo ai peseti ʻe 15 ʻa e puleʻanga. Ta kiʻi fikaʻi pē, ko e tui Solo ʻoku kiʻi foʻou foki e ta founga polokalama ta ko eni. Kau tama ē ko ē ke faʻa polokalama ko ē mo nautolu. ʻAi pē muʻa ke ʻeliʻeli pē ʻena founga ʻanautolu. ʻAi muʻa kiʻi founga fakavavaʻu ʻaku Solo ke siʻi ʻalu pē au ia ki sitaila fakavavaʻu. Tuku pē kau tama ko ē ke nau lele pē nautolu he lele ʻolunga. Kau tuku pē muʻa ke siʻi pē lele. Paʻanga ia ʻe 4,585 miliona. Ngasi Solo. ʻE fēfē nai e fuʻu paʻanga ko eni Solo, ʻe monofua ki fē ia? ʻOku ʻikai ke ofi mai ki patiseti ʻa e puleʻanga Tonga ia ke. ʻAi he ʻikai ke ko taumuʻa, ʻikai mau toe fiemaʻu Vavaʻu ia he taʻu ʻe nima, taʻu 10 mai ke mau toe hapai holo mau nima ngā vale, hūfanga fakatapu. Ki Siaina, kole atu ki World Bank, ko ʻave ʻo laku atu fanga meʻa ko ē ke veve. ʻIkai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu. Kapau pē Solo, ʻe ʻomai kakai totonu ki loto, ʻoku sio he ʻata fālahi ki tuʻa ʻo e moʻui. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻaku ia Solo ko ē, ko e ʻuhinga ʻe fokotuʻu e taumuʻa ngāue, tau liliu ki ha Vavaʻu ʻoku toe koloaʻia. Ko e fehuʻi, ʻoku koloaʻia ngaahi fāmili ko eni 917 ʻi Vavaʻu 16? Ko e tali ki ai, ʻikai. ʻIkai, he kuo ʻomai paʻanga Fale Alea, mono holo ia ke fakatau mai tēpile, fakatau mai mīsini tuitui, ke hā? ʻOku toka tuitui kātoa pē vala e kakai, fakamole paʻanga noa ia he meʻa fakapiko. ʻOmai e paʻanga ʻave ki he fāmili takitaha. Pea ko e paʻanga Fale Alea kotoa pē, hangatonu pē naʻa ʻalu taʻu kotoa pē. ʻIkai ke fiemaʻu ke te ha kosilio. Tuku mo ia mo e maumau taimi. Ke ku te tui au ki ai. Ko e kosilio moʻoni, ko ʻene hangatonu pē mei Fale Alea, ʻalu kita ki he sea Fale Alea, tutuʻu mai pē foʻi sea ke 917. Tufa ki he fāmili takitaha, taʻu kotoa. He, ko au leva ia te muimui, tō e ʻeka ko e taha, he taʻu kotoa pē. Ko e paʻanga ke fakaivia ko ē. Kiate au, ʻe tau ʻalu leva ke fakaʻalu atu miliona ko ē. Mei hā leva meʻa hoko, te tau lava tā nō ʻi Saina. Kau e taha taumuʻa ngāue Solo. ʻOmai ha foʻi taʻu ʻe valu, ka mau taaʻi atu mautolu mei Vavaʻu, ʻo mau totongi atu hoʻomou moʻua hono tutu ʻa Nukuʻalofa. Ke mau hoko ko ha Samalitani lelei, maʻa e Tonga kotoa pē naʻa nau tutu ʻa Nukuʻalofa. Ke tau tāpuni mo e puha ko ia. Mahalo te mau lava pē mautolu he ʻuluaki taʻu ʻe fā. Ke mau ʻoatu leva ʻemau paʻanga, he ʻova foki ʻemau paʻanga ʻi hono tānaki. Ke mau tānaki ʻoatu leva ia kia moutolu, ē? Totongi ʻosi e ngaahi nō kotoa pē ʻa e puleʻanga, tau foki leva, ʻo tau lava leva kamata ha puleʻanga ʻoku tuʻumālie. Solo, ʻe lava kātoa e meʻa ko eni he ʻoku mau lolotonga ʻo lele pē ai. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ko e kiʻi konga ʻuluaki pē eni ʻoku ou lave atu au ki ai. Teʻeki ke ta hoko atu au ki he ngaahi mīsini tā paʻanga. Ko e mīsini tā paʻanga ʻuluaki eni naʻa ta lave pē ki ai mo au kimuʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou loto ai ke ta hanga momosi pehē atu, ke meaʻi he kakai, ʻoku ʻikai ko haʻata fakakata atu eni, pea ʻoku ʻikai ko ha fakaoli eni. Naʻa ku talanoa mo e kau tōkava ʻo Leimātuʻa he weekend ko eni. Kalapu Hāloti tokolahi. Mau toe talanoa mo e ngaahi siasi ʻi Leimātuʻa pē naʻa nau tōkava. Mo Halaufuli. Ko ʻenau tala mai eni ka nau tui nautolu ki ai. Nau tui ki ai ha foʻi liliu. ʻOmai paʻanga vāhenga hangatonu pē ki he ngaahi fāmili kātoa. ʻOsi ia kae tau toe longa, ʻa eni tamai te mau invest he pangikē ke nau nō ai. Fakapiko ia. Kiate au, ko e langa ia ko eni, ko e langa ʻe tuʻuloa. He vilovilo ia he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. ʻOsi ia ko ē pea ʻai leva ha kiʻi foʻi lao ia ke hanga puipui tuʻa maʻu ke fakahoko ʻe nautolu. Ko e meʻa pē tānaki ki ai, ʻe faʻu leva mo e lao ki he ʻōfisa vao. Kehe mei he ʻōfisa kolo. ʻOku ʻi ai ʻōfisa kolo mo e ʻōfisa vao. ʻŌfisa vao, ko e tokotaha ʻe ʻalu Tonga ia ʻuta, ke ne leʻo takai e ngoue kātoa e kakai, takai ai, ʻalu leʻo ʻaʻahi, ke ʻapi tuku ako tō fakapapau kai ha kaihaʻa. Pe ʻikai ke hū mai ha fanga pulu, mo e fanga puaka kai ʻenau ngoue. ʻA ia ko e foʻi lao fakaangaanga ia, ko e lao ki he ʻōfisa vao. He ʻoku ʻi ai e lao ki he ʻōfisa kolo, ka te u faʻu e lao fakaangaanga, fakahū, fakataha atu ia, pea mo e project ko eni. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ia, ko e tuʻutuʻuni fakapuleʻanga ke hoko e lao. Pea malu leva ka, e ngā, maʻu pē ha pulu pē ka hoosi, ʻomai fotu, ngaohi mo ha hoosi, mo ha pulu, he tuʻa kolo, kolo kotoa pē, maʻu fakahū ki ai, ʻosi fānau mo e fakaʻofa. Mai ki ai, ʻosi pē ʻaho ʻe fitu, fakatautuki, ka ʻikai, maʻu paʻanga ko ē maʻu he kolo. Kapau ʻoku ʻilo ko e pulu ai. ʻA ia ka melino e kolo, maʻu ha puaka meʻa tatau. Ka ke Solo ko e, Ko e talanoa atu ē ki he meʻa ko ē finangalo ki ai e tuʻi hanga ʻi fakakaukau. Fakakaukau fakavavau pē. Ko e tui mahalo ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi, ʻoku mei ʻosi ʻeta taimi. Ka ko ʻeta kiʻi fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻosi mahino ki he kakai ia naʻa ta faʻa polokalama pē he mahuʻinga. ʻA ia ko e kapau ʻoku ta talanoa he ʻeka ʻe taha, ko e fuʻu kava ʻe 1500, fikaʻi ia ki he kilo ʻe ono, ʻalu ai ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he 5 miliona, tau pehē pē ko e 5 miliona. ʻE maʻu he fāmili ko ia, he taimi te nau fakamāketi ai. Mahino ia ki he kakai e foʻi fika. Pea ko ena ʻoku ke ʻosi ʻomai ko hoʻo fakaʻekeʻeke kia nautolu, interest e kakai ke nau kau he foʻi project. Ko e konga eni ʻoku palopalema e konga ko e fakaivia. ʻA ia ʻoku ke ʻomai foki. Ko e ʻuhinga foki he ko e tuʻu ko ē ʻū kava, ko e konga ia ʻe palopalema e niʻihi. Pe ko e tokolahi taha he fāmili 917. He ke, ʻuhinga he hangē ko e lau palau, ko e kini, ko e palau, ko e tisi mo e hā fua, pea mo e kataʻi kava tō mo e hā fua ngaahi meʻa ko ia. Toe hoko atu foki hono tauhi, ko e taʻu foki ia ʻe tolu pe nima. Pea toki lava leva fai foʻi fakamāketi. Ko e paʻanga lahi moʻoni ʻe fai ʻaki hono tauhi ko ē ʻa e ngoue ko eni. Kae lava ke toki maʻu e 5 miliona. Ko e paʻanga vāhenga ko ē ʻoku ke talanoa ki ai 3 kilu 50,000. Kapau ʻe vahevahe ia he fāmili ʻe 971, ko ʻenau taki 381. ʻA ia ʻe lava pē ʻa e palau ai mahalo. Ko e toe eni hono tauhi. ʻOku toe ʻi ai ha faʻahinga meʻa ke fakaivia ʻaki ʻa e kakai ke lava ʻo ʻe toki maʻu e 5 miliona, kapau ʻe lava tauhi fakalelei e kava ke moʻui mo sai, mo maʻalaʻala ʻo aʻu ki he taʻu ʻe nima. Kapau he ʻikai ke lava ia, he ʻikai ke maʻu e 5 miliona ia. Ko e hā ha toe fakaivia ʻe tokoni ki he ngaahi fāmili, mei he ʻaho ʻuluaki tō e fuʻu kava ʻo aʻu ki he taʻu ʻe nima ko ē pea toki fakamāketi. ʻA ia Solo ko ʻeku lave ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai foki mo e 3 kilu ia ʻi he houʻeiki nōpele. Ke maʻu? Ko ia. Ko ia. Pea 3 kilu ē. Tolu tongani. ʻA ia ko e 6 kilu ia. ʻE ʻalu atu leva ko ʻenau taki 600 tupu ʻa e fāmili. Ko e kini ʻoku houa foki taha paʻanga ʻe 100. Ka ko e ʻuhinga foki ʻaku ia ʻoku totonu ʻosi ʻomai, ʻoku ʻi ai foki ʻemau kole ʻamautolu ia ke fakaivia mai palau. Mo e loli ngāue ke ngāueʻaki. ʻA ia ʻosi fakahū pē naʻe tali, ʻoku mau kei tatali ki ai. ʻA ia ko e foʻi taumuʻa ia, ko e foʻi sēniti ko e ʻutu pē. Ke fiemaʻu ke toe hā e fakamole hoʻo paʻanga ē. Pea ko e kataʻi kava ia, ʻe Solo kapau, ko e lahi taha ʻenautolu ʻosi ʻi ai pē ʻenau tō, ʻanautolu he taimi ni. Ke nau ʻosi lava e taʻu taha ko ē kava ia ʻo kosi paʻikele ia, ʻo kamata ke ne tō. Ko e tauhi ko ē ki he ʻeka ʻe taha, ko e tamai mo e faʻē mo e fānau, ko e kiʻi foʻi project fakafāmili. Ko e ʻeka ʻe taha Solo, ʻe huo ʻe au e ʻeka ʻe taha, ʻe au, ʻosi hanga taimi. ʻA e foʻi ʻeka ko ē ʻe taha ke u lava ʻo hanga fakapapauʻi te u huo. Kapau te u huo nōmolo pē, ʻosi tesi ʻa e huo. Te u lava houa ʻe fitu Solo, ʻo houa ʻe fitu. ʻA e toʻu ko ʻoku. Mahalo ko e toʻu ia ko ē Solo naʻa mo huo pē mo toe nima. Ka ko e ʻalu eni he toʻu ko ʻoku. Te u hanga ʻo huo ia he houa ʻe fitu. Pea u ʻosi ʻeku ʻeka ʻe taha. ʻA ia te u ʻalu atu he ʻaho ʻe taha ʻo nofo ai ka ha tokona ko huo pea ʻosi e kiʻi kava. Ko e uike hoko mai, te u toe haʻu pē ʻo huo. He ʻikai te u houa ʻe fitu, te u holo ai ʻo houa pē ʻe fā. Manatuʻi ʻikai ke vao ai. Uike kotoa pē te u ʻalu. ʻA ia, ʻa fā hifo pē, ʻeka ia ʻe taha ia Solo, ʻo houa pē ʻe taha. Pea te toki sukosuka ai pē kita ia ko e fika, ʻo toe tānaki mai taʻu ia ko ē, kuo lalahi hake foki fuʻu kava ē Solo. ʻE kini meʻa kini leva ia. Hoko au ki he kiʻi foʻi ʻeka ʻe taha foʻou mai. ʻOsi feʻunga pē kiʻi paʻanga ʻe 600 ko eni, ko e ka paʻanga siʻisiʻi, ko e paʻanga lahi eni ʻe 600. Ke te fai ʻaki e kiʻi foʻi ʻeka ʻe taha. Pea kapau ʻoku ʻikai, haʻu ʻo kole mai ko ʻata ʻo kata, ʻe toko 917 ko ē, Solo, meʻa ko ē ka ʻoku fetalanoa paʻanga ai. Ka ʻoku lau teau, ngaahi foʻi teau lahi, ʻa pē, ko e foʻi pē teau pē fiha, naʻa pehē kakai ʻoku kava. Ka kuo ʻosi mateuteu au, ke u hapai atu ki he fāmili kātoa. Ke nau moʻui, ka ʻoku ʻikai ke haʻu kata, ko e ʻuhinga ko e tō ai pulupulu ke lahi. Ka ke haʻu ka au. ʻOku te ke kalangaʻi ke tohi mai Facebook pe te ʻalu ʻo talanoa ke ʻilo hana. Haʻu. Ka tau ʻata kata. Ke tō, ke ta ngaʻunu fakataha foʻi 917. ʻOku ke maʻu ʻeku ʻuhinga Solo? He ʻoku ou tui au ke mau lele fakalūkufua ʻe tolonga ange ia, neongo ʻe tuai, ke mau fālutu e fuʻu toko 917. Ko e fuʻu puleʻanga kakato, ʻe tuai. ʻE vave pē ka mau kiʻi tautau toko taha. Ka ʻe vave, ka ʻe ʻikai ke tolonga. Pea ʻo mate. Ko e mau lue ko eni, te mau supply leva e māketi ko ē ki tuʻapuleʻanga, ka palopalema ko ē ke uta kava mo e meʻa kātoa. ʻOsi fai fakatotolo ko ia. ʻIkai lava ia supply. Ko e ʻai pē foʻi ʻuluaki māhina pē fā, nima, mo e ono. ʻOsi pea ʻosi ia. Pehē mai kakai mo ʻohi taha. Hūfanga he fakatapu. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue. Ko e ʻuhinga ko ē kuo pau ke tau tuʻu fakalūkufua e fuʻu vāhenga. Mo Vavaʻu kātoa. Ka ʻoku ʻatu e fika Solo naʻa pehē pē ʻoku ʻikai ke u mahino ʻi meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻa ngali fakakata pē. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē Solo ke ta kiʻi talanoa pē ʻi he meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau lava sio lōloa. ʻOku meimei feʻunga Solo mo e kakai kātoa ʻi Vavaʻu 16. ʻI foʻi fāmili ʻi Vavaʻu taha, ʻi Vavaʻu fakalūkufua Solo. Mei he 2870. Foʻi fāmili ʻe 2870. ʻA Vavaʻu kātoa. Ke maʻu ē Solo? Ko ia. ʻA ia ko e siʻisiʻi taha ia ko Vavaʻu 14, ko e 768. ʻI foʻi fāmili ʻe 768 ia ʻanautolu. Ka ko e foki, ka ko Vavaʻu fakalūkufua foki ē Solo, ʻoku ʻi ai kolo mo e motu ʻe 37. ʻA ia ko Vavaʻu 16, kolo ia ʻe 12. Ko Vavaʻu 15, kolo pē fā. ʻA ia ko Neiafu pē, Makave, Toula mo ʻUtui. Ko Vavaʻu 14 ia ʻoku lahi. Feʻunga nautolu mo e kolo ʻe 21. Motu ʻe 21, mo e kolo. Ke maʻu ʻuhinga, ē? Ko ia. Mau kātoa leva mau kolo mo e motu, 300, kolo ʻe 37 ʻa Vavaʻu kātoa. ʻA ia, mahuʻinga ko ē ke fengāueʻaki kātoa e fakafofonga ko ē ʻe tolu ʻo Vavaʻu ʻi Nōvema ko eni. Mau tuʻu fakataha mo e kakai. Ka mau lava ikuna ai. Ke haʻu e foʻi tuʻumālie, tuʻumālie kātoa Vavaʻu. He kapau ʻe fai pē ʻo tuʻumālie milionea pē ʻa Vavaʻu 16 ʻo nau taki 5 miliona. Manatuʻi ko e fāmili pē mo ʻo Vavaʻu 16, ʻa e kakai ko ē he ngaahi feituʻu kehe. ʻE faingataʻa ke mau liʻaki nautolu. He kapau ʻe ʻikai, te nau toe haʻu foki ʻo kole mai. Te mau toe holomui, mau toe ki mui. He feinga ʻe atu, mo se mai mau ke mau kamata fakataha pē. ʻO mau lue kātoa, kātoa, e fuʻu toko 2000, tupu ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, fāmili. Mo e kolo 37 ke mau lue fakataha ke mau hoko ha fuʻu puleʻanga mālohi mo faufaua. Pea te mau ikuna leva ha toe meʻa. Ko e langa fakaʻekonōmika ki Vavaʻu te mau tuʻu fakataha. ʻIkai ke u tui au ke mau movetevete ʻo hangē ko e tuʻu he taimi ni. Movetevete kau fakafofonga. ʻAlu e kau puleʻanga lolotonga ke fai mataʻu, ʻalu e toko tolu ke fai hema. Hala ke ha minisitā ʻe taha fai, ko e minisitā kātoa fai mataʻu. Siʻi fakaoli. Pau ke nau ʻunu ki he puleʻanga ʻo tuʻu fakataha ko hai puleʻanga ʻaho ko ia, poupou ki ai, poupou ki he tuʻi. Mo e houʻeiki, ngāue fakataha. ʻOua ʻe ke ʻofelekeu ʻi loto mo e fakahela. Mole hotau taimi tautolu he fehekeʻaki. Tau ngāue fakataha ka tau langa Vavaʻu. ʻA ia, ʻe Solo, ke u talanoa ko eni. ʻOsi sio loto atu au ki Vavaʻu. Fakalūkufua. Milionea faufaua e kakai ko eni. ʻOsi kava kātoa ʻe fili ē pē ko e kiʻi feituʻu ʻo kava, tō e vanila. Makehe mei he faina mo e ngaahi moʻui ko ia. Kae kehe ʻe Solo, ko e meʻapango ko e siʻisiʻi hota taimi, ka ko e kole pē haʻaku toe kiʻi faingamālie ha taimi ke ta lava muʻa, ke u hoko atu ki he ngaahi mīsini tā paʻanga, hū paʻanga foʻou mai ē ki Vavaʻu. ʻOku teʻeki ke u lava kava he taimi ni. Ko loto pē, ko e kiʻi meʻa ʻoku ta kava he pongipongi ni, ko e hanga pē ʻo fakafoki ʻa Vavaʻu ki he tumuʻaki, ʻaki ʻa e tau hanga fakafoki, tāpuni ʻe he kava ia ʻa e mataka. Pea tāpuni leva ʻe he vanila ia ʻa e siaine. Pea toki tānaki atu mo e faina, mo e talo, mo e meleni, mo e hā fua, mo e hā fua, mo e hā fua. ʻA ia naʻa ta lave ki ai ki he feituʻu ko e pangopango, pea ko e kita toe repeat ia, ka ʻoku ou tui ko e hanga eni feinga ke fakamaliʻi mai, haʻu māmālie, ʻo fakaeʻa mai ʻa e paʻanga ko ē ʻoku maʻu mei he takitaha ke tau lava, ke tau tatau, ʻetau mahino. Pea te ta toe hoko atu muʻa Solo, ʻoku ʻikai ko e mīsini tā paʻanga ʻe taha e paʻanga hū mai ē. Ka ta hoko ki he mīsini tā paʻanga hono ua he polokalama hoko Solo. He kuo vave pē ʻalu e taimi. Ke meaʻi he kakai ʻosi maau, maau au ia. Maau mo e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni. Mo e māketi ki he kava taʻefakangatangata mo ia. Ko Fisi eni ʻoku nau toe ʻohofi mai Solo he fakataha ko eni naʻe toe fai. ʻA eni ko eni naʻe fai mai ngaahi kau minisitā ki he nau mai tautolu he tamai ʻe 200 ki he kilo. Paʻanga Fisi kae tatau mata pē. Ko e ta fuʻu siʻisiʻi pango ʻe ua, heʻikai ke mole mau paʻanga mai ʻa e 200 ko ena. Matu ta fika pē ta foki mina, 5 miliona ko eni he paʻanga 150 ki he kilo. Solo, ko eni maau e meʻa ko eni ta talanoa taha 400, 500, 600, ʻo aʻu pē ʻo 1000, tipeni ko eni ʻalu ki he māketi fē. Ki he kilo Solo, ki he kilo. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ko ha toe kasi. ʻA ia ko e tuku e meʻa ʻoku finangalo ki ai e tuʻi ke talatalanoa mai kau kanititeiti ʻe fitu ua, ko e hā koā ʻene tuʻunga fakaʻekonōmika te ne faitoʻo ʻaki hono vāhenga fili. Maau atu ʻa 16 ia. Maau atu mau Vavaʻu kātoa ia. Maau atu mautolu ia. ʻOsi maau, pea kuo mau ʻosi kamata. ʻOsi mau kamata mautolu. Pea ko e ʻai eni ka tau pehē ka tau toe talanoa fakaoli kae. ʻE fiemaʻu, kapau ha kakai fakafofonga mei Vavaʻu ʻoku ngoue, ke nau hū ki loto Fale Alea. Ke lava fakamatalaʻi lelei e ngoue ʻi loto Fale Alea, he ko e maʻu ʻa Vavaʻu te tau fakafoki ʻa Vavaʻu ki he tumuʻaki. He ʻikai ke tau toe fakafoki ʻa Vavaʻu ki he fali ki he fale. Kae, fakafoki ki he tumuʻaki, ki ʻolunga ki he meʻa naʻe anga ki ai. Ko e paʻanga naʻe mālohi, ko e paʻanga naʻe maʻu paʻanga e fāmili kotoa pē he niu mo e mataka mo e siaine. Ka ʻoku tipeti e Fale Alea hangē ni ʻoku tau vale tautolu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke tau toe falava fakakaukau e toʻu tangata ko eni, ako lelei ke tau toe vaha meʻa fetongi ʻaki. Ko Vavaʻu Solo ʻoku ou fakahā atu ʻoku mau maau. Ko ia ko e fetongi ʻo e mataka, ʻa ia naʻa nau talanoa ki ai. ʻO e niu, hū ia he kava. Ka fetongi ʻaki ē, ʻa e vanila. Ko e vanila taʻefakangatangata hono māketi ko ia. Ngaohi ʻaki e meʻakai, māmani kātoa ʻi ʻIulope. Taʻefakangatangata. Tatau ia mo ʻetau faina Vavaʻu, ʻoua, ko ia faina pē ʻi Tonga ni. Hala ʻi Haʻapai, hala ʻi Tongatapu, hala ʻi ʻEua, hala ha feituʻu, melie pē hono faina ia. Naʻa mo māmani kātoa, ko Vavaʻu ni faina melie tahi māmani kātoa. He ʻilo ki langi, pe ko ha meʻa ʻi palataisi mo feituʻu, ka kiu tui ko ʻaku ia, Solo. Māmani kātoa ʻoku fai fakatotolo, ki he mālohi ko e melie e suka ʻoku ha foʻi faina. ʻOku talanoa moʻoni ē. Aʻu ki ʻAmelika, ko Wahiwā ʻi ʻosi ko ē ʻa Laʻie ʻalu hifo takai hifo ʻi Kaneohe ʻi Wahiwā ʻi. Ko e faina lahi taha tuʻu ʻi Hauaiʻi, tuʻu ʻi Wahiwā. Solo, naʻa nau cheki ʻa e melie ko ē ʻoku ʻi loto he foʻi faina Wahiwā, Wahiwā. Ka ke lava e maʻu e vaeua melie ʻa Vavaʻu ni. Ko e toe takai mai he ngaahi feituʻu faina lalahi, hala ʻatā, aʻu ki Fisi. Aʻu ki Haʻamoa, pe ko ha toe feituʻu. Tongatapu, ʻoku mou ko e kiʻi holo hifo ʻaki moutolu peseti ʻe 40. Hoʻomou melie, hoʻomou faina. Haʻapai, peseti ʻe 30. ʻEua, ʻo laka ʻEua ia 45. Vavaʻu, peseti ʻe 100. ʻI heʻene pehē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ai ke tau tokoniʻi ʻemau faina, ko mautolu melie lahi taha. Ko e hā hono ʻuhinga Solo, naʻa fakatotolo ko e matolu ko ē kelekele lelei Solo. Pau foki leva ki ai, ʻoku ofi mai pē ʻa ʻEua ki heni, ki heʻene melie. Ka ko e matolu ko ē siʻo maka, ʻo laka ʻumea, pea toki top soil ko ē ki ʻolunga. Ko Vavaʻu, ʻoku māʻolunga taha, hono top soil. Pea ko e foʻi top soil ko ē ʻa Vavaʻu ko ia Solo. ʻOku suka melie pē ʻemau foʻi faina. Ko Tongatapu ia, ʻoku ʻikai ke loloto hono, ʻoku taimi ʻoku vili e vai ia, ʻoku mamaha pē maka pē ia ki ʻumea siʻi, ʻumea lahi pea kiʻi top soil siʻisiʻi. Mahi vave ʻenau faina. Ko mautolu ko eni Vavaʻu ni Solo. ʻOua. ʻA ia ko e ʻuhinga tau, ko e hā koā ke tau kamata hotau mālohinga. Meʻa ʻoku tau lava, kamata mei he meʻa ʻoku tau maʻu, ʻalu ki he taʻemaʻu. Kae ʻoua kamata mei he taʻemaʻu ki he maʻu, ko e meʻa ʻoku tau masiva ai. Tau kamata mei he meʻa ʻoku tau maʻu, ʻalu ki he taʻemaʻu. Kae ʻoua kamata mei he taʻemaʻu ki he maʻu, ko e meʻa ʻoku tau kei faingataʻaʻia ai. Pea tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha polokalama ʻe fiti ʻini mo e moʻui ʻa e kakai mo hono ʻātakai. Ko e taimi ko ē te tau lava ʻo fokotuʻutuʻu ha meʻa ʻoku ʻātakai, pea te kau mo kita ai. ʻOua ʻai pē ke pehē mou ō, mou ō ʻo tō e faina mo kai. Tuʻu kita fakafofonga ʻalu mo e kakai. Ō ki ʻuta hihi loku pea mou ō ʻai hamou ʻumu, pea kakai vao fanaʻi mai ke mou kai tunu pea mou nofo mo nautolu, kai mo toe he namu mo mou mamahiʻia ai, ka mou ngāue vave ki he ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he kakai. Ko ʻene kai pē koe he namu, hū kita ha molokau pe hū kita ha taunga pī ʻuta Solo, ko hoʻo ʻā ia hoʻo fofonga he taimi te ke fakavavevave leva ki he meʻa ʻa e kakai. Kapau ʻe ʻikai ke hū koe ha taunga pī ʻuta, taʻe ʻikai pē te ke tokanga mai koe ki he ngoue. Kae kehe Solo ko e anga pē ʻeku sio ki he anga e tuʻunga ʻo e siʻi feinga atu mei Vavaʻu ni mo e kakai, pea ʻoku ou tui au Solo, ko e ngaahi mīsini tāpange ko eni ʻoku ou tā lave ki ai, ʻoku ou kole haʻaku toe kiʻi faingamālie, ke ta teleʻi muʻa, ke ta leleʻi ʻa e mīsini tāpange hono ua, ʻi he polokalama vave taha mai pē ia, kapau ʻe lava he uike ni, ke fai mo mahino ki he kakai ʻenau ngaahi option. Ko e taimi ko ē tala tau ki ai, tala tau ki he tourism. Ko e foʻi mīsini tāpange taha, ka ke mamata mo e kakai ha meʻa mālie, he ʻoku teʻeki fanongo ha tokotaha ʻi Fale Alea ʻoku ala ki he ngaahi meʻa ko eni. ʻOsi eni fuʻu taʻe fā ko eni mo e fakaongo, lau hoʻomou miniti hoʻomou alea. Ko hoʻomou nofo pē ʻo kē pē he hala puleʻanga, mou kē pē he mafai, mou kē pē he kau nōpele, ke fili ai mo e hā fua, ʻoku ou kata au ia ʻoku lau ko hoʻomou miniti. Pea langa hoʻomou ʻeva hoʻomou nofo ʻi Fale Alea, alea ʻo faʻu ha lao. Hala ke ha fakafofonga ʻe taha ʻene foʻi lao ʻe taʻe fā ko eni. Te ne fakahū private. Solo ʻoku ou maʻu atu au mo e ngaahi foʻi lao. Ka te ta lava ʻo toki lave ki ai he polokalama kehe, ke lava ʻo tokoniʻi e kakai. Pea ʻoku ou tui Solo ko e polokalama hoko te ke toe ʻomai ha faingamālie. ʻOua naʻa maʻa lahi atu Solo. Ko e talanoa pē, ko e ʻatunga lau ē. Ko e polokalama fika ua Solo 25, fakafanongo atu ke fakamatala ki he kakai, ʻo na nau misi ia. ʻO na nau misi polokalama fika ua. Ko e anga pē ki, ka ʻoku sio mai Solo ʻoua ta taimi. Tuʻa Mahalo ko e, ʻoku, tā mai he kau fanongo ʻoku ngali, ta ngali feʻunga ai ko e ngaahi. ʻIo. Kamata ke masisi homau ʻatamai he. Ko e masisi ko e Solo ʻoku ua. Ka masisi ʻoku pehē ni. Ko e ʻikai ke feʻunga naʻe teuteu, mateuteu hono ʻatamai ke ne tali ha ngaahi meʻa fakaʻekonōmika loloto mo loloto faufaua. Pe, ko e, ʻoku kei mohe ko Nākavatonga ia. ʻA hake ʻo fuʻu ʻohovale. ʻA ia ʻoku masisi he foʻi meʻa ko ē. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga Solo ke taʻetui mai he ta polokalama. ʻA ia ko ʻene taʻeaʻusia ke uku ʻoku loloto, hangē ko e lakalaka ko ʻene faʻu ko e maʻu ko ē ʻi Leimātuʻa. He ʻoku, ʻe talau fakataha. ʻOku loloto pea toe ʻau. Loloto pea toe ʻau. Loloto. Ka ʻoku, lakalaka ko ē ʻa Leimātuʻa ko ē, talau fakataha. He ʻoku loloto, pea toki taʻi ko e fakakakaʻi, pea toki ʻau, pea toki fakateki taʻi ke tau mai. Tamai, tamai, kau fanongo, Tuʻa, tamai kau fanongo, ko e masisi ko e ʻuhinga ko ʻenau toki fakatokangaʻi hake, ko e kelekele ko Tongatapu, ʻoku lahi e mahi ʻa e saoa ʻi he kelekele. Pea ko e kelekele ko ē ʻa Vavaʻu, manifi ia. Pea ko e kelekele ko ē ʻa Vavaʻu, fonu he suka, ē. Ka ko, ʻIo, ko e tau pehē mei tautolu ʻe Solo ko e foʻi mita. Tau ʻai maʻa pē. Ko ia. Sio ki he māʻolunga, 35 Vavaʻu ia. Ko ia. Foʻi mita mei ʻolunga tau ki lalo. Kapau ko e tau ʻalu ki Leimātuʻa, ko Leimātuʻa māʻolunga taha mo Hihifo. Longomā. Ko ia. Ka ko e talanoa, kapau tau talanoa ʻi he feleti ko ē ʻa Tongatapu. Mei ʻalu mei Hihifo ʻalu ai ki Hahake. Mou sio hifo kia moutolu, mou mita pē 15. Ko ia. Homou loloto, pā e vai, ʻa moutolu. Haʻapai te fakaʻofa ange. ʻEua, tatau ʻa ʻEua ia mo Vavaʻu. Ka ko e palopalema ʻa ʻEua ʻoku mahe ʻenau fainā Solo, kau talanoa pē ʻenau ʻosi fai ʻoku homueka ki ai. Fuʻu lahi e vao ʻakau, tō ʻakau ko eni papa. Pea nau tō fainā fuʻu nau tō ʻi lalo kae ke hulu e laʻā ia ki ai. ʻEua, ko hai naʻa ne akoʻi faama moutolu ʻoku ou kole fakamolemole atu. Mou kiʻi toe fakakaukau ange ko e laʻā te ne fakasuka. ʻA ia mou tō fainā he lalo paini mo e meʻa, ʻikai ke ulo mai ka ha laʻā meʻa ʻoku mahi pē homou fainā. Ko mautolu ko eni, ʻi Vavaʻu ni, suka pē ipi pē fainā. Suka kulokula engeenga. ʻOua te mou ʻakai ē, tā mai hoʻo fika ena ka mou toki tā mai ke ʻata mou tangai fainā. Kakai ko eni Tongatapu. Moutolu ko ena ʻi muli toki, ʻai pē ke toki teleʻi ʻa fainā ʻo ʻatu frozen pē, ē? Ka lea ke paasi meʻa ko ē. Mou hū mai Messenger, tala mai pe ko e tangai fiha kau feingaʻi atu ʻa mou tangai fainā. Kau pehē ko ē kia Mano mo Stanley mo e kau tama kātoa ko Melie Kata mo e kau tama ko ē. Mou tānaki mai he tangai fainā ʻe fiha, ke ʻave kau tama ko eni. Tau kau tama ko eni ʻi Leimātuʻa mo e kau tama Vavaʻu ena ʻi Tonga na Solo kau tama mo fainā suka, ē. ʻA ia ʻoku hangē eni ia, ʻe Tuʻa ko e faʻalu ko e kakai tamaiki ko e faʻalu fuhu. Fuhu atu pē ko e meʻa pē tuku ho vaʻe ka ke maʻu koe ʻo tā koe he toe manu. Ko e vaʻe ke moʻua kai mai, ē? Fakapapau ʻikai. Fai mo ke heka he vaka haʻu Vavaʻu ni ʻoku tikite ʻoku maʻamaʻu 500 pē. ʻAlu atu mo e haʻu. Mou sefu ke mou tikite folau mai ki heni 500 pē. Mou heka mai ki heni sanga mo kai faina ke mou pāhia ʻosi pē te heka foki. Mou heka mai mo ʻeva mai ki heni ʻetau pō lave holo heni, mo faikava, ē? Mahalo toki fakasiosio hata foʻi taimi ʻe taha ʻi he weekend ʻi tuʻa, hoko atu ki ai ke ua ki heʻeta polokalama. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ta ngali feʻunga ai he ʻaho ni. ʻOku fakamālō atu he maʻu e faingamālie ko e ʻaho ni, ka ta toki hoko atu ha, ke toki vakai atu e ʻaho, ke toki notice atu e ʻaho hono ua ke sio ki he kau fakafofonga ko eni ʻoku nau. ʻIo. ʻI he ʻIkai ke muʻomuʻa nautolu Solo mo e siʻi fakaʻofa. Ko ia. Ka ta toki vakai ʻi hata foʻi ʻaho atu he konga kimui ko ē ʻo e uike. ʻEtuate, ʻofa atu, ʻEtuate, ka ta toki hoko atu he polokalama hoko. Kae mālō Solo. ʻIo, okay. Kāinga, fakamālō atu, ʻofa atu. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga, ʻi he lava ko ē ke mou kau mai ʻi he polokalama ko ia. Pea mo fika 24, pea mo ʻEtuate Lavulavu, ko e kanititeiti fika ʻuluaki Vavaʻu 16. Hangē ko e fakakata ko eni e meʻa ʻoku tau tuku ai, ko e ngaahi kuo kamata ke masisi hotau fakakaukau he ngaahi fika ko eni mo e talanoa kuo ʻomai ʻe he fakafofonga, ʻe he kanititeiti. Tau toki hoko atu ha toki faingamālie, ko e uike ni ʻe fuʻu lahi ʻaupito e ngaahi polokalama ʻe lava ke tau feinga ke fakahoko, ka te u feinga pē ʻoku lelei taha ke lava ke vahevahe atu ke fakahoko e ngaahi polokalama kotoa ko ia. Pea ko ʻenau ʻosi ko ē ngaahi polokalama ko ia, ko ha toki toenga ai, pea toki lava ke liu mai niʻihi ko ē ʻoku nau kole mai ke tautau toko ua. Ke tuʻo ua ʻenau polokalama, ʻoku ʻi ai pē moʻoni e kau fakafofonga, e kau kanititeiti, ko e toe pē foki e uike ni, uike kahaʻu. Ko e uike hoko ia ʻoku ngata pē ʻa e kemipeini he ʻaho Tūsite. ʻA ia ko e Pulelulu, ʻoku ʻikai ke fai ha kemipeini ai, tō Pulelulu leva fai e fili. Ka ʻoku tuʻu ʻetau polokalama ko e ʻaho ni, ʻa ia ko e hoko ʻa e fā, ʻe fakahoko atu e polokalama ko ia, pea mo e kanititeiti pea mei Tongatapu 9, ʻa ia ko ʻIpolito Lasalo, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻi he hoko ʻa e fā he efiafi. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻaho mālōlō ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni mo ʻapongipongi, ʻi he fakamanatu ko ē ʻetau konisitūtone, ka ko e hoko ʻa e fā ʻa e efiafi, ʻe fakahoko atu e polokalama ko ia, pea mo ʻIpolito Lasalo, ko e kanititeiti pea mei Tongatapu 9. Ko e hoko leva ʻa e fitu, ʻe fakahoko atu ai ʻa ʻetau polokalama ko ia, Mavahe, pea mo e kōmiti ko ia ʻa e PPL, ʻa ia ʻoku, ko e Pule Lelei, ʻa ia ko ʻenau kōmiti ʻe fakahoko atu ʻenau polokalama Mavahe ia ʻi he hoko ko ia ʻa e fitu, ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā ʻa e ngaahi kaveinga, ka ʻoku ou tui ʻe te mou toki mamata pē mo fanongo ki ai ʻi he taimi hoko ʻa e fitu ʻa e efiafi. Hoko ʻa e valu, ʻe fakahoko atu ai mo e polokalama Mavahe, ka ko e fuofua polokalama ia ʻe lava fai e talanoa fekauʻaki mo e kemipeini ko ia ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo ʻEua 11, ka ko e Tokoni Palēmia, Honourable Toketā Taniela Fusimālohi, fakahoko atu ia ʻi he taimi hoko ʻa e valu efiafi pē mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko ʻapongipongi, toki fakahoko atu pē ʻa e efiafi, ʻa e ngaahi polokalama ko ia ʻapongipongi, ke u toki vakai ki ai, ka ko e tuʻu ia e ngaahi polokalama ko ia ki he ʻaho ni. ʻOfa ke mou maʻu ha kātoanga lelei, taʻu 150 ʻetau konisitūtone. Fakamālō atu ki heʻetau letiō ko e 88.1, Letiō ʻa e Kakai, ʻi hono fakaongo atu mo hono fakahoko atu ko ē ngaahi polokalama kuo ʻoatu, pea mei he Vipon Media, lava ke tau vahevahe ai tautefito e ngaahi polokalama ko eni mo e kau kanititeiti ki Fale Alea, ʻoku lava ke mau fakahoko atu, fakamālō lahi atu ki he Letiō ʻa e Kakai 88.1, hono toe replay atu e ngaahi polokalama ko ia ke aʻu atu ki he ngaahi vāhenga kinautolu ko ia ʻoku nau kau ʻi he polokalama pea mo e talanoa ko eni. Ka mou meʻa ā, tau toki felongoaki ʻi he polokalama ka hoko mai.